Tu zing vot cian mah maw taw. Ya, tu na ciat ta hi gamvak. Hong vot pian a tu zing maw. Kei khut tuam pa lai, nang pa lo lai. Ya, ciat ta hi maw. November 2nd. Hi na. Zan ni a hi teng lam pan a hong suak phei. Tua ciang hi a muh tawpna teng hi na, hi a singbawk nung teng hi na ka tutna. Tua munah tuni pen zan ni a ka muh gamui na tua ka kap a tukna ah a sakhi gimnam zong hi ding hi ven. Tua sakhi gimnam a muh khit cianga a paina lam kithei nawn lo, ken to pai suak ding sa. Tua pana hong kileh suk in a hi teng tun cianga mu. Tua pana kap ning ka ci a kap man lo, tua pana hong pai suk. Hi singbawk nuai ah khawl. Kap ning ka ci a lu bek kidawk, tua pana hi teng a khawl sak leuleu. Tua pana singten liah leuleu, tua pana ka khawl sak sawm leuleu le hong thei lo ta i cia hia lam a suk ta hi maw. Hi na hi teng a pen hi muh tawpna. Hia hi singbawk pam teng a pen camera khat om maw. Camera khat om in a sate pen hi teng pana, hi teng pana hong suak phei. Tua ciang hi saklam a te pen hi teng pana hong suak suk pawlkhat, tua ciang saklam a teng suak suk pawlkhat om. In hi nunglam a leng phei suak maw. In tua ciang hi, hi sakah, hi sakah zong ka khuadak dak la camera khat om leuleu maw. Camera khat na om leuleu. Hi na hia. Tuni pen vot peuhmah maw. Camera om hang poi lo, bang hang cih leh public land ahih cianga a tung masa sa hi ziau. Amau camera a na na en en ding. Ken a sa teng na na kap kap ding. Tuni pen vot pian ahih cianga ciah bang thadah kik zezen e. Ina. Tuni pen gamui khat mu maw. Tuni pen gamui khat mu. Zani a tal khat mu. A nu nih mu. Gamui khat mu. Tua ciang a nu khat mu. Zani pen li maw nga maw khat mu. Singdawn a tu hi nga. Tuni pen nai kilai cianga. Tun pen nai 10 ding hi ta. Zani hi le pen 11 hi ta maw. Ina ci phot ni le.